Shalom, horas madihita saluhutna. Di hamu kadamang dohok dainang, manang di dia pe hamu maringanan. Tangyang nami toktong mahamu di bagasan hahipason, dohot pangaramotion itu hatta Yesus Kristus. Adorak sota paradi hata itu hatta jumulu mahita martangyang. Asini rohama di hamu dohot dame siad debata amata, dohot sian anakna Tuhan Yesus Kristus tuhatai. Amin. Hatan itu hata nagabe jamita di partangiangata nalaos epistel tuminggu pasapulu 5 hudung Trinitatis tanggal 17 September 2020 imana tersurat di buku Sada Musa bidu 50 ayat 15 rodi ayat 20 sada. Hujahama dihita songonoma didok hatani tuhata. Alai mabiar do aka haha anggini si Joseph dung mate amana sidei akanin na nasida ma atik tung beha dihosom si Joseph hita maun gabe di pasudul tu hita sude na roa na itabahini tu ibana. Jadi martona mana sida tu si Joseph ninna hatania mata tu hami tagan somate do pe ibana. Songonom madok kamu tu si Joseph. Sai marpamuati maroham di hajahaton ni haha anggim doho di dosa nasidei. Aitung narua do nabinahen nasidei tu ho. Ope sai marpamuati maroham di hajahaton niaka naposo ni debatani amatai. Alai tangis duanggo si Joseph dung didok nasida songoni tu ibana. Dungilaho dohot aka haha angginai marsinggang manasida tujulona akanin nama ida mahamion naposom mahami. Dunginin na si Jose madok nasida una kamu mabiar aida guru di debatado nangau najak dunian tutu tahini rohamuna do pakau alai nadinggat do hapatian ni di bahed debata. Patupahon songon nani ida muna sadarion lahu panguluhon bangso nabulun. Ope unang mabiar hamu ahuma marmuduhon hamu dohot anak komunai dungi diapul manasida pasabapon rohana sida. Ima hatan itu hatta cemburu dendam mabahen najat balos ni najat. Omma manang napiga pangalaho na subuy dupe magosian parnguluota sahat tutikyon. Atik pe naung tubu jala magura kita di bagasan hak Kristenon say mangulu jala mangula dupe torus pangalaho na tuluon. Nung agabi say songon sahit na subuy rikang bero pani sian parnguluota jaladak sautik nagabisiga ala ni pangalaho na tuluon. Dagudang dutai dan waeng nagabisiga rumah tangga ala ni kecemburuan. Cemburu inata itu amatai ala sairap dohot burua. Hapenian tuntutan ni karijuna do. Sipata olo do amatanai maboceng anak buru itu lapangan. Hape adong manama mereng. Dungi di pabua nama merengom matui inatai. Didok ma naung boceng-boceng anamatai dohot anak buru. Somalna nama bahijibuat tong beritai na ditabay nama merengodo narasina. Misalnya rupani sahali do mabot ceng anak buru amatay alay boy do non laporan gabi berkali-kali. Wida ngaholan nama boceng anak buru ibana. Danin na do hape hola sahali ido rupani. Isi na sopanas pinggol na mabigi songoniate. Hola sahat atong amate tujabu. Dang adong bebasa-basi sian inatai mamitor acaman na manaro. Ay nungan negatif thinking be inatai tu amatai. Di luariho dakulop pa be panganom. Ingot dakulio be ninna inatai ma sa songon na mengancam. Nang pedi patorang amaton nasa sitong na dak percaya be ibana. Songoni mamolonunga dirasuk kecemburuan. Amat tapi budu cemburu mamereng inatana atik penian dang apala inaton dopena ubaga di portibion
Hiradau dope ditoruni si Miriam Belina rupani anggo haulionna. Alai soina macemburu ni amatai molo makatai inatai doho bawa na asing. Songon na asing nakipamereng mutu bawe huida mamitornin na dutu inatai. Tapi biasa do inatai mamerek songoni. Sahik ni inaton sa makidup-hidup si malolong na molo makatai gabi diripu amatai ma na may mata tu bawa dongan na makatai i. Hamu kadongan dakolat waka namar suami istri masa kecemburuan on. Tu sude jol mado buai songgo pangalahui. Jala molo nunga songgo pitu rohani sasahalak dangalang rohani i mangulah jahaton. Ido nata jaha perjulu siap perdalanan ningulu ni aka anak ni si Jakobi, anak ni si Israeli. Ai gabe mangiburu do aka hahanai, haangginai mamerek si Joseph. Ala humolong rohani amana sidei tu si Joseph. Di sada Musa 37 ayat 3 rodi ayat 4 di dok songonon. Alai holongan do rohani si Israel di si Joseph asa diaka anak nasa sudena. Ai dupe matua ibana asa ditubuhon. Jala dibahid di ibana sada baju sapwarna nagajang. Jadi dung di ida akahahanai holongan do hape rohani amana sidei mida ibana asa mida sudia kahahanai jadi suguru hanasida mida ibana dangapala basarbe pakuling nasida tu ibana ima didok di sada Musa 37 ayat 2 ayat 4 duk suguru hanya kahahanai mamerengi si Josepi benci ditahina sida mabahen na jahat tu si Joseph anggosian mohop ni rohana sida naing do bunon na angginai alai sudah mai gabe didabu mai bana tu godung alai rumar du godungi dang marisi ai dungi di gadis mamuse si Joseph tu halak Ismail lau siani madalan nasahat si Joseph tu istana ni Raja Parau jala dipabakit ibana di si gabe raja pai dua budian nota jaha di sada Musa 37 sahatu bidu 40 sade cerita tentang si Joseph. Songoni majadina molonunga songgo pangiburuan manang kecemburuan ni dingulu ni sasahalak. Saya akan aja do ditahi rohana. Atong saya tapasiding ma pangiburuan ni siar rohata. Molo lobi pe didongata dohok mahita tong marlas ni roha ate. Unak pola mohok rohata ala lobi didongata. Unak pola gabi subui modu pita ala gumudang dihalakan. Aidaido namasa halak do manuhur kulkas rupani hitau do nangalian kanido wae molo gabi humolok perohani si Israel tu si Joseph tak pola mangiburu akahahanai ni atu si ayadong do latar belakang di dok asa gabi songoni budu yang nota jaha di sada Musa 37 ayat sada dot ayat 2 jalan nabui masa do nak songoni di jabut tabi saya adong do anak kasihan ni mana manang anak hasian ni inana biasa dui hamu kadongan sahapor siaun taringot tu na dendam hama di sadeti kiro sahalak ina tu bagas ni paditana mangidu tips buhado bahenon na asa unang be say loho dendami di rohana jala buhame ibana asa bui memaafkan manang mengampuni akahasalaan ni donganna nama bahen najatu ibanai dungi Roma paditei madok laho mahoy nang tu pasar tuhor madurian dungi si pamadurian ni 2 minggu ditoroni pudu mami dung 2 minggu Roma homo setuson ima didok paditei tu inatai duk songoni dibege inatai mulak may banat to jala dibahem masongon na nidok ni paditei ditu horibana matutu durian ni jala disipam ma ditoruni podomanna. Dang 2 minggu dope nungaro inate madapoto paditei dido inatau matu paditei padita nami daktahanau manganggo uap ni durian ni. Anggo dimulai nai angur doh anggo innai bana. Alai anggo nuaing soina mabauna buhana mai padita ninna inatau marupan itu paditei. Dungiro mapaditai mangalusi bolok koninang
marhua say di si bahenon munay. Bawa kamu bahenon ni Nin napaditay marupani mangajari inatay. Laos nin napaditay mamuse tu inatay. Suak songoni do nang pangalaho din dami. Hosom dohot aka dongat torbang nay. Dimula nay songon natabu do hilalaon angur. Sa songon na puas pakilalaan molo niulaho ni. Alay dung liling gabi baudoy. Bahkan mengganggu tu kesehatan. Dakso nang biiba mudum dohok mula-ulaon hinorhonna. Ay nga say tahi narowa diroha nang pikiran. Ima dirok paditay rupani mamuday inatay. Hamu kadongan sahapor siaon diri purohan ya kahahani si Josepido gabi dendam si Joseph tu nasida. Siala pabahinan nasida na saylaon. Tardupurrohan nasida. Hapidang adong songoni di rohani si Joseph. Dangolo si Joseph manipan-nipan dendam tu hahanay. Bulus do rohana majakon nasida di bagasna. Bahkan siyan na so binoto niya kahahanay. Lungud do rohana mamereng nasida. Tangis do ibana holam mamereng nasida. Sahira na mamereng among na dihilala. Haroro niya kahahanay. Adul siyan na pinikiran niya kahahanay do alus ni si Joseph. Najak do niya tututahin ni rohamuna do pakaw. Alay na dinggad do hapatian ni di bait debata. Patupahos songon na ni damuna sa daryon. Laho panguluhon bangso na bulon. Ope unang mabiyar hamu. Ahuma marmuduho kamu dohot anak komunay. Dungi diapul manasida. Pasabapon rohana sida. Songonima dibayan si Joseph rupani. Jadi adul siyan na pinikiran niya ka hahanay. Adul siyan na tinahini aka hahanay. Alani say tapadaw madindam siya rohata. Tasuam maholong ni roha. Tagonad do memaafkan dohok mengampuni siyan na dindam. Mungkin ra didok rohata do bohado bahenon mengampuni naung mabahen na hacit wiba. Memang akamang dohot tamuinang dang ulaw na muray, dang ulaw na mura memaafkan, mengampuni. Alay oddo na naing dohonota, bukan soal mampu atau tidak mampu. Alay soal mau atau tidak mau do. Alani say tapasiding ma akapangalaho na manguhumuhumi dongan, menghakimi, jala tapasiding ma na mabahin najat, balos ni najat. Tagonan tabahin nadinggan balos ni najati. Ahi ido di podahon Tuhani tuhita luhut. Jala tatiru ma songon nabinahin ni si Josephon maradup ponaka hahanay. Dak soal mampu atau tidak mampu, alay soal mau atau tidak mau do. Iman waeng nanaing renukonota sian turpukon jala merdumu dui. Rupani tutopik ni mingguta di bagasan mingguon. Di suarahot tuhita asa unang manguhumuhumi. Jangan menghakimi. Jalaido na jupak kita marhiti ngulu ni si Josepi. Dangadong dendam di bana. Dangadong cemburu di ibana. Jaladang di balos ibana. Najat balos ni najat. Baliksa holong do di bain ibana. Tuhahana. Naung makaciti ibana, naung cemburu bahkan nama bain najat tu ibana. Dang dibalos ibanay, alay justru dipatuduhon ibana do adul marasing siani. Iman waeng nanaing si hanguluhonota jala ima nagabe tiruan dihita. Sahalinay molotado rupani mauldui bohado bahenon nita memang mauldo. Alai nganidok nakiningan dak soal mampu atau tidak mampu, alai soal mau atau tidak mau. Di mana ada kemauan, di situ pasti ada jalan. Margugo mahita, laho mangulahocak. Amin, martangyang mahita. Moliate madiho Tuhan di hatam na kubigi hami. Say pasu-pasu homay di bagasan roha ng pikiran nami. Asa di parbuho katami parbuhe na dinggan parbuhe na tonggi.
di bagasan Yesus Kristus martangia kami Tuho. Amin.